La 7e étape du Tour d'Italie 1967 proposait la première arrivée au sommet de l'Etna, le célèbre volcan sicilien, jusqu'au refuge Sapienza. Après 170 km de course, après un départ depuis Catane, le 7e de l'édition 1965 et le 8e de l'édition 1966, vainqueur des trois derniers maillots du classement de la montagne, Franco Pitozzi a accéléré dans le dernier kilomètre pour prendre le meilleur sur Aurelio González Puente. C'est la 8e victoire d'étape pour le grimpeur de la formation Pilotex. Silvano Schiavone a pris la 3e place à 9 secondes. Lino Carletto a franchi la ligne en 4e position devant Gianni Motta, le jeune Eddy Merckx sous le maillot de la formation Peugeot. Felice Gimondi termine 7e à 26 secondes devant Zilioni, Perez Frances et Tacone. Finissant également à 26 secondes, Michele D'Ancelli conserve le maillot rose.